Mdzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Iye azikula, ine ndizichepa. Mawu a Yohane Mbatizi, lero loweruka pa 11 January chaka cha 2024. Akutipatsa mpata, akutipatsa danga lonena kuti pamene tikunyamuka ulendo wa 2025 komanso tili mu ulendo wa Jubilee ya chiyembekezo, timulole Ambuye azikula mwa ife. Chifukwa Ambuye akakula mwa ife tibereka zipatso, sitikhazikika mu tchimo lodzetsa imfa, monga kunenera Yohane m'mawoyamba. Tikhala monga mmene akunenera mlembi wa Salimo, anthu amene chauta amakondwera naye. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane, mutu wa 5 ndi 14 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Edina Magombo kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu, salimo 149, ikuti chauta amakondwera ndi anthu ake. Chifukwa choti adatilenga amakondwera nafe. Nchifukwa chake posatengera situation imene tili, kati tili mu chimo, kati tili mu chuma, tili mu mphawi, tidziwe kuti chauta amakondwera nafe. Amafuna moyo wathu zipita patsogolo. Chifukwa cha chimenecho ife titamande dzina lake poimba, titamande dzina lake povina, ndipo tigwire ntchito zoti zinkondweretse Mulungu wathu. Mawu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera, mutu wa 3 ndi 22 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tabale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. Okondedwa, timalimba mtima pamaso pa Mulungu popeza kuti amatimvera tikampempha kanthu kalikonse komukomera. Ndipo ngati tikudziwa kuti amatimvera tikampempha kanthu kalikonse, timadziwanso kuti talandiradi zimene tampempha. Wina akaona m'bale wake akuchita tchimo lodzatsitsa imfa, ampempherere, ndipo Mulungu adzampatsa moyo m'bale wakeyo. Tikunenatu za ochita tchimo losadzetsa imfa. Koma lilipo tchimo lina lodzetsa imfa. Za tchimo limenelo sindikunena kuti ampempherere ayi. Chinthu chilichonse chosalungama ndi tchimo. Koma pali lina tchimo losadzetsa imfa. Tikudziwa kuti aliyense amene ali mwa Mulungu sachimwirachimwira. Yesu mwana wa Mulungu amamsunga, ndipo woyipa uja sangamukhudze. Tikudziwa kuti ndife ake a Mulungu, ndipo kuti onse odalira zapansi pano ali m'manja mwa woyipa uja. Tikudziwa kuti mwana wa Mulungu adafika, ndipo adatipatsa nzeru kuti timudziwe Mulungu woona. Ndipo tili mwa Mulungu woonayo, chifukwa tili mwa mwana wake Yesu Khristu. Iyeyo ndiye Mulungu woona ndiponso moyo wosatha. Ana inu, tisungeni bwino, osapembedza mafano. Mawu Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga pabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 3 ndi 22 kulekeza 30. Pa nthawi yomweyo Yesu ndi ophunzira ake adapita ku dera la Yudeya. Adakhala nawo kumeneko nthawi, ndipo ankabatiza. Yohane nayenso ankabatiza ali ku Ayononi, pafupi ndi Salimu, chifukwa kumeneko kunali madzi ambiri. Anthu ankafikako, iye nkumawabatiza.
pamenepo nkuti Yohane asanaponyedwe ndende. Ophunzira ena a Yohane adayamba kukangana ndi Myuda wina pa zamwambo wakuyeretsa. Choncho ophunzirawo anadza kwa Yohane namuwuza kuti, aphunzitsi, onanitu munthu uja amene anali ndi inu patsidya pa Yorodani, yemwe uja munkanchitira umboniyo, nayenso akubatiza, ndipo anthu onse akuthamangira kwa iye. Yohane adati, munthu sangalandire kanthu kalikonse ngati Mulungu sampatsa. Inu nomwe ndinu mboni zanga kuti ndidati, sindine mpulumutsi olonjezedwa uja, koma ndine otumidwa patsogolo pake. Mkwati wa mkazi mwini wake ndi mkwati wa mwamuna, koma bwenzi la mkwati wa mwamuna limayimirira pafupi nkumamvetsera. Limakondwa kwakukulu likamva mawu a mkwati wa mwamunayo. Momwemonso ine ndakondwa kwakukulu. Iye uja adayenera kumakula, ine nkumachepa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristo. Lero abale ndi alongo, monga ndanenera, Yohane Mbatizi akutipatsa maphunziro amphamvu a moyo wathu. Kunena kuti pamene lero tukamba kuti ndi tsiku la 11 la chaka chino chatsopano cha 2025, ambiri mwina maprogramu amene tanena kuti tikwaniritsa tachita mchaka chino sitinayambe nkomwe. Tili ndi Yohane amene akutipatsa maphunziro amphamvu amene angatithandize kuti tiyende bwino mchaka ichi. Ndimafuna tisinkhesinkhe zinthu zinayizi. Tisanafike kumeneko, tonse titotsimikizana kapena pa zifukwa zina tithokana mwadala. Koma zoona nzakuti dziko limene tikukhala, we are living in a culture that constantly encourages us for comparison. Tikukhala dziko limene ndithu limatilimbikitsa mwanjira yodziwika kapena yosadziwika kuti tikhale anthu omasiyanitsa zinthu. Fake tikakhala nthawi zonse timasiyanitsa, timu yathu ndi yabwino, timu yanu si yabwino, ngakhale tukundale kumene, ngakhale tu mumpingo kumene, ngakhale mumpingo umodzi umene, ayi koma mphakati wathu ndi wabwino, mphakati wanu so wabwino. We are living in that kind of the world. Tikukhala so dziko limene limalimbikitsa competition, kupikisana. Tsoka ilo nonena kuti ena amakhala pa mpikisano ndi anthu amene sali nawo pa mpikisano. Moti khalekhaleni mwina ine kumapikisana ndi munthu oti sakudziwa komwe kuti kuli ine, koma kumapanga zinthu za mpikisano. Tibwereranso kumeneko. We are living in a world imene mwanjira ina yake likulimbikitsa kukhala munthu odzikundikira zinthu, pursuit of personal gains basi. Kuti ambiri zimene timapanga ndi mujamanenera anzake a John Chilembwe kuti tsono bwana nkhondo ikadzatha tidzapezapo phindu lanji, kuti ena tikakhala pachina chilichonse gemoto ya wina wachona kuti tinthandize timati tipezapo chani, wina wake tintengere kuchipatala kudwala timati ndipezapo chani, kupita ku chechi kumene timanena kuti ndipezapo chani. We are living in a world imene kulimbikitsa kusiyanitsa zinthu, kupikisana kapena kungofuna ndipeze phindu la ine mwini. Zotsatira zake zokhala moyo ngati umenewo nzonena kuti nthawi zonse ndimafuna kuti pa Chingereza amanena kuti to make it in life. Amati anzathu mudafika, anzathu zidakuyenderani, anzathu mukusambira bumu, anzathu mukusambira chani, adafikapo. Kapena timafuna tuoneke the best. Kuti ngati ndili pa anyamata anzanga amene avala malaya black, malaya anga ndi amene aoneke the best. Kata avala zofira, chofira changa nchimene chioneke the best. Kwa ena moyo ngati umenewo umapangitsa kuti pachina chilichonse chimene akupanga they should always be seeking success, kuti chipambano. Ndipo chipambanocho amachipanga define mwanjira zosiyana-siyana. Ena akakhoza bwino ku school, academic excellence amati apambana, achievements kuti anthu aziroza, kapena kuti career ikuyenda, dzulo ndali apa lero andipanga promote, chaka icho andipanga promote, choncho timati there's zinthu zikuyenda. That's achievement. Kwa ena financial stability. Kwa ena fame on the social media, kuti akapanga post chinthu anthu azinena ndili ndi like 200, ndili ndi like 3000, ndili ndi followers mwakuti. Kwa ena amaona kuti that's achievement, that's success. Koma zotsatira za izi nzonena kuti ngati zimene tikuyembekezazo sizikuyenda, tikaona ngati ena akuchita mpikisano ndife ndipo iwo akupambana, tikaona ngati zimene timafuna sitikuzipeza, timabwerera mbuyo. Tikaona ngati zijandanena zija social status, timafuna kuti tifikire mulingoyo, tikuoneka kuti anthu sakutipanga like, timabwerera mbuyo. Mapeto ake tikukhala ndi mtima onyong'onyeka. We are living under stress.
Tsono Yohane akutipatsa njira kuti tingatuluke bwanji mchipsinjo ngati chimenecho. Iyeyo akunena kuti pa zonse poyambirira tikamawukhala moyo tisanaganize china chilichonse tizauza Ambuye kuti mukule mwa ine umunthu wangawo uzichepa. Let Jesus increase and I must decrease. This injunction statement sakutanthauza kuti basi tikhale ndi pa Chingereza mati self depreciation, kuti kudzitsitsa pa china chilichonse tikafika pa chipisi kuti spoon yotsika kwambiri nditi, hayi suti ndifuna kugula suti koma mutipatse yotsika mtengo kwambiri, kapena ndikakhala pa gulu ndikhala omalizira pa china chilichonse. Yohane safuna kutanthauza kuti basi tidzitsitse kuti ifeyo nde otsikitsitsa. Paulo amati mpolo ayi. Chimene Yohane afuna atiphunzitse ndi chani? Chayambirira tiphunzire to live with a purpose. Ndikachidziwa cholinga changa mmoyo. Nchifukwa yake iyeyo Yohane adachidziwa pachiyambi pomwe, ine ndine mkupa mame, ine ndine liwu lofula mchipululu limene ndikunena kuti tembenukani. Choncho ngakhale anthu ena anabwera monga tamvera muthenga wabwino uja mmanenera uja nayeso akubatiza, Yohane akuwauziratu ndidakuwuzani kale my purpose in life kudali kudzamuonetsa ku dziko lapansi. It was not surprising kuti tsopano nthawi itakwana Yohane adanena kuti naga kankhosa ka Mulungu nayu mutsateni. Adadziwa purpose yake kuti it was to show Jesus to the world. Inu ndine tidadziwa kale cholinga chathu mmoyo, timachikwaniritsa cholinga chathu mmoyo. Your role in the world is very unique. Inu ndine titha kumadyoka nyumba imodzi, titha kumadya zinthu zofanana, titha kugulidwa zovala zofanana, mutha kubadwa ngakhale aja amati identical twins, but believe you me, we have unique roles in life. Ndisavutike ndikutekeseka ndikuti ndizilimbana ndi anthu ena. Funso likhanena kuti ndidachidziwa chimene Mulungu adandilengera, nanga ngati ndidachidziwa ndimachichita motani. Ambuye muzikula, ine ndizichepa. Chachitatu nde letting go of control. Life is unpredictable and attempting to control every aspect of life can lead to stress and frustration. Kunena kuti china chilichonse chimene chikuchitika mmoyo ndipafuna kuti chionetsetse kuti ndachipanga control. Pa Chingereza amati kupanga control ndikuti kuonetsetsa kuti china chilichonse chimene chikuchitika nchifukwa chonena kuti ine ndatokosa china chake kuti china chake chiyende. Moyo otero uthobweretsanso ma stress. Nthawi zina Yohane akutiphunzitsa kuti Ambuye azikula ife tizichepa. Ndiphunzire kunena kuti I've done my part, the rest I will leave it to God. Mwapempherera amuna anu, zina zomsireni Mulungu aone kuti apanga nawo bwanji. Mwalipempherera dziko lanu, leave the rest to God, ing'ona kuti Mulungu apanga bwanji. Ndadzipempherera ine mwini kuti makhalidwe anga asinthe, but I can't achieve that. I can't change on my own efforts. I still rely on divine intervention. So ndikachita kufuna kwanga, ndauza Ambuye kuti I'm not fully in control of the events of my life. Pali zinthu zina zimene ndili ndimalire, azinthu zimene ine ndingathe kupanga. Kenaka pamene Yohane akunena kuti Ambuye azikula iye azichepa, titha kuitanthawiziranso ku moyo wathu wauzimu kuti we should focus on decreasing negative emotions in us. Such issues as being judgmental, resentful, envy. Create space for virtues like love, compassion, forgiveness. Kuti pali zinthu zina pamene tunena kuti Ambuye azikula, mwa ife chizichepacho ndi chani? Ndeti kunena kuti pali zinthu zina zimene mwa ife zikuyenera kuti zizichepa. Tikamachepa tizikula mu uzimu. So chimene chikuyenera chichepe ndi chani? Mitima ngati yongonyanyala zilizonse. Tilipo anthu ena basi tinakhala ndi moyo timati kwathu pachepa timati okhunyuka. Kuzidwa ichi basi ndisiya, kuzidwa chande pangane ndino iyayi. Nthawi zina resentful, kungokhala ndi mtima ofuna kubweza. Mkwiyo ujoti basi izizi mpaka tithane hayi. Nthawi zinanso kantima kuti nsanje yofuna kulanda basi. Amene tingofanana basi. Chipani chawo chatere chathuso chitere tingofanana basi. Iyeyo anapanga chonchi ineso titere basi. Tosema ina athu ayipe hayi. Pamene zimene zicheti kuyesetsa kuti tizichepetsa mkwiyo osadziwika kumene ukuchokera. Ndiye kuti pang'ono ndi pang'ono tizalola Ambuye atithandize kuti chikondi chimene chizikula mwa ife, kupatsa ndi kumene kuzikula mwa ife, kukhululuka ndi kumene kuzikula mwa ife. Ambuye muzikula, ine ndizichepa. Tsono titakambirana izi, Ambuye Yesu atiuza mmawa oyamba kuti njira ina imene tingakulire mu uzimu nkumachepa mu zinthu zimene zikutilepheretsa kupatana ndi Mulungu. Nde akunena kuti wina mwa inu akachimwa, tchimotu losadzetsa imfa, akuti mumpempherere. Koma pali tchimo lina lodzetsa imfa, akuti limenelo sindikunena kuti mupemphere. Chifukwa mu mpingo mwathu timanena kuti
pali zinthu zina titha kumuuza mulungu kuti atikhululukire kudzera nsembe ya misa. Ndikululira mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale timanena ndachimwa pakuganiza, pakulankhula, pakuchita ndi pakusachita zoyenera. Koma pali zinthu zina zimene zimadula ubale wathu ndi mulungu, ndi timanena kuti mortal sins. Ndi zimene Yohane mmawoyamba akunena kuti tchimo lodzetsa imfa. Mukawerenge very clear again the first reading, mukamvetsa chimene mpingo umanenera kuti pali zinthu zina zimene timenera nazo tipite nazo ku chivumbulutso. Inu ndine tikamulola Ambuye akule mwa ife, tikhala anthu amtendere, tikhala anthu okhutitsidwa, tikhala anthu ololera kuti ena apite patsogolo, tikhala anthu odziwa chimene mulungu adatilengera, ndipo tikamachichita mtendere, kukhutitsidwa ukhala wathu. Ambuye tithandizeni kuti monga Yohane uja inu mukule mwa ife, ndipo umunthu wathu umene umatilepheretsa kuphatana nanu usichepa. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.